gutom, sura namon litson, kay diri higara magsurasin hipon. Ako nag-eskwela, vocational elementarya, anak ko la major, physics ug algebra. Anak ko ambisyon, kudigongan pangupya, nagmamantiner lasing grado nga 90. Orasan pag-reses, ako masurobon, mga kaklase ko kaon nirabalon. Puro kola ako, kay mapinubrehon, nagmamantider la cheeseburger ya balon. San paggawas, pati magdiskanso, mga kaklase ko sakay motorsiklo. Puro kola ko, kay mapinobrehon, ginhulat pa ang helicopter. Labi kon volanon, mga kaklase ko naruyab dayon. Puro kola ko, kay mapinubrehon, ginsusudlan tubig anwa.